Վերադարձանք մեր տաղավար, Արթուրը վայելում էր երաժշտությունը։ Տեսակ դարձել է, ես էլ դիրիժոր դարձել եմ, որտեղ իմ ամենասիրելի գործերից մեկն էր իհարկե։ Իսկ հյուրերը մեր տաղավարն են։ Այո, եւ գեղեցիկ արդեն Կարենի հետ Շահգելյանը սկսեցինք ուսումնասիրել, զարմացել եմ դիտեմ ես ամեն ինչը։ Ողջույն Կարեն Շահգելյան եւ Հասմիկ Բաղդասարյան, Կոմիտաս Թանգարան ինստիտուտի համերգային բաժնի ղեկավար, ում արդեն հաճախակի են հյուրընկալում մեր տաղավարում, ինչը լավ նշան է բնականաբար։ Եվ ողջունում են Կարենին ասելով «Доброе утро»։ «Доброе утро»։ Ճիշտ ասած, ես մի քիչ սկսում նեղվել, որտեվ այնպես գեղեցիկ տեմպով է խոսում Կարենը, որ երբ որ ինքը խոսում է, ես լավը լավ։ Կոբեմական ձայն, այստեղ օգտագործի։ Հետաքրքիր, ուրեմն մենք երևույթ ունենք երբ է լինելու, ինչի շրջանակներում Կոմիտաս 150 թե պարզապես Կարենի իբրև վիրտուոզ կամ ֆենոմեն ջութակի հասկանանք երբ է լինելու, ինչ է լինելու, ումից սկսենք, ձեզնից թե Կարենից։ Ճարտարի Պրականցեր, դե վսյո։ 150 համյակին այդպես առնչություն չունի, բայց մենք երաժիշտներս այդպեսի ավանդույթ ունենք, 150 լինի, 160 լինի, միևնույն է, մեր նվիրումը Կոմիտասին միշտ կա, իսկ Կարենը պարզապես այդպեսի մի առաջարկ արեց, որ հրաշալի ծրագիր է պատրաստած, Բախի սոլո բոլոր պարտիտները, բոլոր չէ իհարկե, 3 ստեղծագործություն սոլո ջութակի համար, որը մենք պարզապես մեծագույն ուրախությամբ ընդունեցինք այս առաջարկը, եւ մարտի 7-ին, ժամը 7-ին միասին կվայելենք, այո, Կարեն, այո, հեշտենք, ծայրեք, որ հեշտ հիշվի, 7-ին ժամը 7-ին, միասին կվայելենք Կարեն Շահգալյանի հրաշաձայները։ Կոմիտաս Թանգարան ինստիտուտ։ Կոմիտասի Թանգարան ինստիտուտում, այո։ Ինչ, ովքեր են լինելու նաև, ձայնակցողներ, չգիտեմ, միմիայն Կարեն։ Մեկ բեմ, մեկ ջութակ, մեկ Կարեն և Բախ։ Բայց 7-7, 1-1-1, բայց 7-7. Можем свадьбу какую-нибудь сделать сразу. 7-7-7. Популярно. Իմ հարցը ուղված չէ համերգի հետ կապված, հարցը հենց Կարենին է ուղված, հետաքրքիր է հենց ինչու ջութակ ընտրեցիք։ Классный вопрос. Немножко поздно, наверное, уже. Учитывая, я на скрипке играю уже лет 36, наверное. С 4 лет, 37. Ну, я начал играть в 4 года на скрипке, поэтому у меня есть подозрение, что не я выбрал этот инструмент. Ну, мне так кажется. Ну, скорее всего, родители просто дали. Сказали, мальчик, играй на скрипочке. Нет, ну, вопрос правомочный, потому что у меня никогда не было желания поменять этот инструмент. И мне он настолько с детства понравился и, что называется, лег в руки, что я его до сих пор считаю самым лучшим инструментом. И здесь меня камит хищать инц, вот он огнал с инц типа габарта, ну мы идем на море, здесь уроки пахну мы идем. Да. Он, конечно, скрипка один из самых неудобных инструментов, потому что просто вот если вы постоите 2 часа в таком положении, это уже непросто. А тут надо еще и двигать этими руками, и попадать на ноты. Не все попадают, правда, но нужно. Ամենա նախընտրելի կատարումները, որոնք որ երբևէ եղել են ձեր կարիերայում, եւ Հայաստանը ինչ կոմպոզիտորի հետ է ասոցացվում ձեզ համար, երբ Հայաստանում եք նվագում եւ Հայաստանից դուրս։ Մենք ճասիկ թե Խաչատրյան, Խաչատրյան։ Конечно, не только потому, что я в составе трио имени Хачатуряна уже 13-й год работаю, и не только потому, что пианистка нашего трио Армина Хачатуряна, директор Дома музея Хачатуряна, и поэтому тоже. Но это правда, действительно. Вот сколько мы не ездим с трио, когда ты говоришь «Армения», люди говорят «Хачатурян». Это действительно. И, ну, пожалуй, нет такой точки на Земле, где он не был, где его не знают. И он феноменально популярен, и мы должны быть ему, конечно, страшно благодарны за то, что он с такой стороны нашу страну представил и до сих пор представляет во всем мире. И мы стараемся вот эту работу, что называется, продолжать и развивать. Мастер-классы линелю энтевоч, որովհետև մեզ մոտ մի տեսակ մշակութային կյանքը նորից ինչ-որ բուրըն կերպով սկսում է զարգանալ, չնայած պուակների փակվելուն կամ բացվելուն, անկախ այդ համակներից, անկախ այդ հանգամանքներից, ինչ սեմինարներ, տրեյնինգներ, մաստերկլասեր նախատեսվում են, թե ոչ, որովհետև Կոմիտաս Թանգարան ինստիտուտը այդ լայն հնարավորությունը դեռ տալիս է ինտերակտիվության։ Вообще, чуть-чуть шире отвечу на этот вопрос. Я, в принципе, последние годы довольно активно здесь занимаюсь преподаванием. Мы преподаю в консерватории уже 3-й год. И мы ведем как трио и камерный класс, и сольный класс я веду. Если вернуться к музею Кометаса, к музею-институту, я должен сказать, что эту программу я решил играть именно из-за зала
музея Эрмитажа, потому что там, на мой взгляд, идеальная совершенно акустика для концерта сольного инструмента, особенно для скрипки и именно для Баха. Ну, это правда, действительно, мы очень любим этот зал, мы там играли и трио, мы и записывались там. Хотим поблагодарить за это, кстати, администрацию музея, за то, что они нам дали возможность записать несколько дисков там. И я давно хотел сделать какой-то вот сольный проект в этом зале. И так как у меня этот месяц весь посвящен гастролям именно с этой программой в России, с Баховской, я очень хотел в Ереване этот концерт тоже сделать. И я вот считал и считаю, что кроме этого зала больше это будет нигде. Артитоктвелов, пить я сам, вож акустика нарахамаре ла, вож баци нараниц вож чартерапетам, вож мен чартерапетер, эль чартерапетам, ми кичел ерэжиштер. Болор ерэжиштер имеч на чартерапетер, болор чартерапетер имеч на ерэжиштер, на ирэн эспэс я сам. Артур Мешанин, киркин вох чунэнк, ев шнур хаворэнк, ансас тэнэн дзян тони капак. Цям, йот хану сон амяк нэр ерэк, чор сон арач. Эпэс вож, хэта киркир, нахадзэрнцюн, на катарэл этэх. Верадарналов Համերգին. Ովքեր են լսողները ձեզ, ովքեր են գալիս և ինչ ռոտացիան ինչպես է կազմակերպվում, ձեր հին, ովքեր որ գիտեն Կարենին Շահգելդյան, նրա անունը, նրա գործունեությունը կգան, կա արդյոք նոր սերունդ, որ գալիս է փոխարինելու հնին կամ այդ նոր արյունը սրսկում է, թե չէ ձեր գործունեության մեջ, կա տենց բան, թե չկա։ Я вообще всегда надеюсь и жду тех людей, которые приходят все-таки на музыку. Мне очень приятно, когда есть какие-то люди, которые приходят на мои концерты. Но для меня это, ну вот правда, менее важно. Я с этими людьми могу собраться, посидеть потом в ресторане и выпить с удовольствием. Да, но я люблю тех людей, которые приходят на музыку, на конкретную послушать. Потому что мне очень важно, чтобы публика захотела услышать именно эту музыку. Да, в моем прочтении, в моей интерпретации. Такое прекрасное сочетание, да, Шагалдян и Бах, я думаю. Своего слушателя точно найдут. Поэтому я надеюсь, что придет очень разная публика. Да. Не знаю, кто будут очень эти люди. Очень много звонят, очень много интересуются. Mm-hmm. Это приятно. Да, это очень приятно, воодушевляет. А работать для дракан лицкеров, мианкамис, это приятно. Да, да. Да, напис, ашишнера, ерфор, мена хамерк пити онэнан, меран кмиш, сксумен, иранц грхи меч, тасаворе ламена каребора, воро пити лини, еф, екортакан баннерин, ушадрюцун чен дарцнум. Առաջնայինը որն է Համերգի համար և գանք մի քիչ նոտաներ։ Նոտաները ձեզ օգնում են, թե խանգարում են ամեն դեպքում անընդհատ պուլտից նայելը, նվագելը, նոտաները լինելու է նվագը, թե ոչ։ Я буду играть по нотам, по партитуре. Кстати, что касается Баха, я всегда играю по его автографу. Слава богу, сейчас, благодаря развитию технологии, ты можешь найти любые ноты, и существует его автограф от руки написанный. И ты даже просто, когда смотришь в эти ноты, уже многое становится тебе понятно, потому как это написано даже графически. Его музыкальная мысль. Մենք վերջերս հյուրընկալ ենք մի հետաքրքիր նախաձեռնություն, ովքեր Արամ Խաչատրյան թանգարանի, տուն թանգարանի պատին, այո, արել էին գրաֆիտի։ Да. Եվ մենք այդտեղ բացահայտեցինք, որ ձեռագիրը կամ նոտագրությունը մի քիչ փոխվել է նախորդի պես. Բախի մոտ ինչպես է, նույն համընկնում է այսօրվա հետ, թե ինչ-որ տարբերություն կա։ Это интересная вообще тема, интересный вопрос, потому что это же во многом отражение характера композитора и просто человека. Да, то, как он записывал ноты, с какой скоростью он писал, насколько точно он выписывал. У Баха невероятно детально все выписано и точно все выписано. При том, что он писал огромное количество музыки, и даже просто записать эту музыку отнимало очень много времени, хотя ему помогала и супруга, и дети. Но у него вот это очень логично и визуализировано, да, и это здорово, и счастье, что есть эта возможность сейчас видеть вот эти вот автографы. Խոսում ենք հանճարեղ Բախից, բայց ինձ հետաքրքիր է, թե ձեր ինքնարտահայտման համար, որ կոմպոզիտորն է ավելի հոգեհարազատ? Не смогу ответить на этот вопрос, к сожалению. Մենք Բախից, դրա համար հարցը ծակեց, որ կոմպոզիտորին եք դիմում ինքնարտահայտվելու համար? Очень сложный для меня вопрос, и у меня никогда не было и до сих пор нету вот какого-то конкретного ответа. Есть классический актерский ответ, да, любимый драматург, это тот, на котором ты работаешь на данный момент, любимая роль, да, то, чем ты занимаешься в данный момент. Сейчас для меня нету более близкого и важного композитора, чем Бах. Да, через неделю у меня будет совершенно другая программа, я буду весь погружен в это. Ну, не может быть по-другому.
сожалению, ну, или к счастью, не знаю. Ты как-то... Вообще, ну, профессия музыканта немножко такая сложная. Субъективная. Да, и довольно шизофреническая. Потому что мы, в принципе, наш мозг работает одновременно очень в разных таких каких-то направлениях. То, что вы говорили, что музыкант должен думать о музыке и одновременно... Իրականում և գիտականորեն ապացուցված է, որ մաթեմատիկոսի և երաժշտի ուղեղը, դրանց գիսագնդերը հավասարապես են աշխատում. Եվ շատ կարևոր է, երբ փոքր տարիքից երեխաներին տանեն երաժշտության, սիրելիներս, այնպես որ ձեր տներում երբ որ կան դաշտամուներ, գոնե թող ձեր երեխաները բացի փոշին վերցնելու, իհարկե նաև պետք է։ Հիշեցնենք, որ մարտի 7-ին, ժամը 7-ին, ժամը 19-ին, թե չէ 7-ին շատերը առավոտ կան ու կգնան, մարտի 7-ին ժամը 19-ին Կոմիտաս թանգարան ինստիտուտում տեղի կունենա Կարեն Շակելյանի մենահամերգը, եթե կարելի այդպես ասել, Բախի թեմայով, այնպես որ համեցեք, վայելեք դասական երաժշտություն, որովհետև երաժշտությունը լինում է ընդամենը դասական, դրանից հետո մնացածը չես հասկանում, թե ինչ է։ Շնորհակալություն ենք հայտնում ձեզ հյուրընկալության համար, ձեզ լավ օրենք մաղթում, օրը լավն է, որովհետև արևը արդեն կա, եկել ենք։ Բայց ինձ մեկ հարց է հետաքրքրում, Արթուր, կա գործ, ստեղծագործություն, որը ձեզ համար երազանք է, որովհետև ձեր ռեպերտուարը շատ-շատ բազմազան է։ Есть концерт, который я еще не играл, и я думаю, что в скором времени я к нему приду. Это концерт Бетховена. Это для меня мечта, которую я хочу реализовать. Я взял разанкнеров, а варту менг из блока. Ярко похансома угаркелов, яркий найсорин. Сильнее самый цек херцедельным. Из менг за занятием пойман хетом. Вера дарма, где в кассинг баров яркий, мы на цек месет.